Me tub, cas koj thiaj tsis nqa cov khib nyob koj npam tseg, koj pheej muaj ua li ko tas li na? Me, ua cas ib txhia neeg es muaj nyiaj ho tsav tsheb loj, ib txhia neeg tsis muaj nyiaj ua cas ho nyaaj ko taw xwb os? Hais tsis mos, peb ua neeg nyob na, yog vim cas ib txhia na yom lawv thiaj muaj tsheb loj li ntawd tsav, ib txhia thiaj mus ko taw li ntawd. Vim tias peb ua neeg nyob tus peev ua neej nws tsis sib npaug. Muaj qee leej thiaj peb pom lawv muaj muaj nyiaj li ntawd, yog lawv yug los lawv niam lawv txiv yeej muaj muaj nyiaj lawm, lawv yug los ces lawv yeej muaj zoo vaj zoo tsev, lawv yeej muaj zoo tsheb caij. Ua yog no ces txom nyem txom nyem ces tsis txom nyem mus tag ib sim neej xwb mos. Tsis yog, tsis yog li ntawd. Txawm tias yus txom txom nyem, hnub no yus yuav yug los ntiav tsev neeg tsis muaj nyiaj, yus npam tsis muaj tsheb caij los tsis cas. Tab sis yog tias hnub no na, peb rau siab kawm ntawv, peb rau siab ham nyiaj, yog peb yog ib tug neeg nquag, yog ib tug neeg zoo, ces peb ham lub tswv yim ces peb yeej xam maj muaj nyiaj thiab muaj tsheb loj ib yam li lawv tau. Ab, yog me quav zoo ib yam peb no yuav ham nyiaj yuav tsum ua li cas? Yog, koj puas nyiam saib nees? Nyiam. Nyiam. Koj saib nees dab tsi xwb a? Nees dab tsi kuj tau. Koj puas nyiam saib YouTube mas? Nyiam. Na lawm, es puas qab tib koj nyiam saib, koj saib cov zoo cas, koj saib neeg loj los koj saib neeg me ua nees mas? Kuv saib neeg me ua nees zoo ib yam li kuv. Yog li ntawd ces Yooj Yim xwb, koj puas paub tias kas thij lawv me me aiv ib yam koj puas yog? Lawv mus kawm ntawv nruab hnub ces thaum lub sij hawm lawv vaj na, lawv tsis saib game, lawv tsis pais ua si, lawv tsis mus tua qe npis, tab sis mas lawv muab lub caij ntawd na coj los ua nees rau tib neeg saib, ces YouTube them nyiaj rau lawv. Ub, kuv xav ua thiab. Koj xav ua? Yog koj xav ua Yooj Yim tiag na, ntiam kuv pham koj ua na. Xav ua los? Xav ua. Xam nyas? Ua tiag na? Ua tiag na? Tab sis ua mas tsis yog ua ib hnub xwb os, yuav tsum ua tas li os. Ntiam kuv los qhia koj ham nyiaj.